Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dibanyakakan duit, dikabulkan segala hajat pian seberataan, dan diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Hari ini ulun handak membawai pian bejalanan ke Jalan Gatot Subroto, atau yang biasa dikenal urang bahari itu Komplek Elit, Kota Banjarmasin. Dahulu, kalau wahini tahu masihkah Komplek Elit atau kada? Kalau sudah mendengar ngaran Gatot Subroto tuh bahari, "Ih, urang sugih di situ bediam ya." Ini kita sudah ada di Jalan Gatot. Di sebelah kanan kiri kita nih kebujuran tuh ada asrama, di sebelahnya tuh tentara, di sebelahnya tuh polisi militer Indonesia. Hari ini kita berjalanannya ke Jalan Gatot sini, habis itu ke Lingkar Dalam yang di bawah flyover tuh, setumat. Habis itu kita belok kanan ke Jalan Pekapuran Raya. Nah, di mana Pekapuran Raya ini padat jua penduduknya, seperti atau kayak di Jalan Kelayan atau Teluk Tiram. Jadi kita hari ini berjalanan ke kampung padat penduduk lagi. Bagaimana situasi lawan kondisinya di Jalan Pekapuran Rayanya? Nah, itu informasinya di muka. Jangan lupa atau jangan kada ingat pian lah untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Biar ulun makin semangat mengontennya ya lo, makin banyak nang subscribe, makin banyak like lawan men-share, makin banyak nang menonton video ulun, makin senang ulun. Senang jua pian. Jadi ulun nyaman maulahkan video-videonya lagi. Ini ulun gin nah minta saran lawan pian nah, apalagi nang handak dikonten, nyaman ulun bejalan. Kebulujuran nih, jalan-jalan ini kan sudah banyak nih. Nah, kita beralih aja dulu ke tempat-tempat yang apa gitu, ke tempat apa, daerah apa gitu yang handak pian lihat atau handak pian tonton. Nah, padah aja lawan ulun di kolom komen lah. Jangan lupa. Nih kita masih ada di Jalan Gatot. Nah, Jalan Gatot ini gin lah, wahini macet, apalagi amun sore pas handak jam berapa itu, sekitar jam 5.30, jam 6 tuh orang kakanakan bulik yang apa tuh, bulik kursus yang di higa penjualan peralatan bayi itu nah. Wah, bilanya teimbai-imbai macet lalu kanan kiri keluar masuk ya lah buhannya. Amun ulun merasa di situ tuh bilang sasak tarus hari-hari. Kenapakah dulu di Gatot nih kada tapi, padahal jalannya ganal, lebar jalannya, tapi di situ bilanya sudah kamarian dah, iya sudah parkir mobil tuh di higa kanan kiri itu hibak. Kada kawa ai lah, ngaran penduduknya bertambah, kotanya kada belebar, jalannya kaya itu aja, terjadilah kepadatan atau kemacetan. Di harap maklum aja, begamat-gamat ja kita bakandaraan kaya ini nah. Nah, macet alias sasak. Nah, orang handak keluar ya lah, paman bejualan di pinggir jalan tuh, payung ganal. Begegamat aja kita nih ya lo, kada usah saling mendahului, ini sampai aja. Paling selisihnya 5 menit. Jadi, untuk pengguna kendaraan bermotor baik roda 2, 3, 4, dan seterusnya, selalu berhati-hati, waspada. Jangan lupa membawa surat-suratnya lah. Ban tuh sebelum berjalan dilihati kalau pina ada yang kempes. Ya lo, minyak dilihati, buka tangkinya dulu amun speedometernya, minyak ngantuk ada jalan. Kalau pina habis di jalan pas jauh lawan burung bejual mogok pian. Nah, bahasa mendorong alias menunjul mehirit jorong gitu tuh. Nah, ini kita ada di lampu merah di depan flyover Jalan Ahmad Yani, kilometer 3,5. Kita stop dulu setumat, habis itu kita lurus ke Jalan Lingkar Dalam tuh lah. Padahal tuh tambusnya kemana-mana pang tuh banyak. Cuman kita ambil yang ke kanan aja, kita ke Jalan Pekapuran Raya yang penduduknya cukup padat jua di situ. Apalagi tadi siang tuh bekas hujan, bebanyu kah jalanan, kada kah di situ atau kaya apa gitu nah. Melihati jar orang tuh apa, jalur pembuangan banyunya mengalir kada di situ. Mun kada harau pasti menggenang sudah, yakin ulun. Karena kanan kirinya itu hibak toko aja. Becor, kada ada beulahakan gotnya, dicornya halamannya. Nah, kaya apa handak jalan bagus tarus ya lo. Jadi kita saksikan aja. Ayolah, ulun kada banyak pandir lagi nih. Pian lanjutkan menonton, jangan di-skip. Kalau pina ada nang tertinggal tuh, ada rumah dingsanak kah, rumah kuitan kah, mantan mintuha kah, atau pacar kah di situ ya lo. Oke deh, check it out. Kita sudah memasuki jalan Pekapuran Raya. Nah, ini kita masuk ke Pekapuran sudah lah. Nah, buhannya jalannya sempit ya lo, pengguna jalannya banyak, bangunan di kanan kirinya nih hibak toko. Nah, jadi sempit aja lalu jalannya. Nah, jadi kita hari ini berpetualang di Pekapuran Raya. Nah, ini kita belok ke kiri lah. Belok ke kiri, belok ke kanan. Kita ambil kiri. Nah, warung aja di sini, pasar nih biasanya buhannya nih. Naik jembatan kanas dulu kita. Di mana-mana Banjar nih, bila ada jembatan ada kanas ornamennya. Tolonglah nang tahu makna dan artinya kanas itu di kota, di banua kita nih, tolong ditulis kolom komentar lah apa maknanya, biar kakawalan kita tuh tahu. Ulun handak tahu jua pang tapi. Nah, naik pulang lah. Nah, ada pulang kanas ya lah. Nah, kada bedustaan ulun. Di mana ada jembatan, insya Allah ada kanasnya. Asal jangan jembatan besi aja. Jembatan besi kada kawa diandaki kanas am. Kayak jembatan Basit tuh. Nah, ih, ngomong-ngomong bicara-bicara jembatan Basit, ulun sudah ada mengulahkan videonya, malam hari lagi videonya tuh. Jadi kelihatan lampunya nang di tihangnya dua buting tuh lah. Nah, kena ulun andak di linknya lah. Ulun andak di linknya aja, ulun andak linknya di kolom deskripsi. Nah, jadi pian bisa handak menonton situ, klik aja langsung di situ. Nah, jembatan ada pulang kanas lah. Nah, buhannya. Jalannya halus lawan sempit tadi jar ulun lah, penggunanya banyak karena di sini kan tambusan nih lo. Handak ke mana-mana kan tambus, handak ke dalam kota tadi tuh masuk tambus, handak ke Kalayan tambus jua, handak ke jalan tol tambus jua. Banyak banget tadi pang. Nah, ha, bujur lo tebakan ulun lo. Calap banyunya di jalan nih. Nah, kanan kiri kadada pembuangannya kaya apa. Nah, kada diulahkan salurannya, jadi bilanya hujan atau banyu pasang tuh ya sudah tergenang tuh pang. Jadi bila membasuh kendaraan tuh buliknya licak pulang. Kaya apa ini? Aduh, lah, udah kawa ai. Sudah kaya ini keadaannya. Disyukuri dan dinikmati aja. Kanan kiri toko aja seberataan, urang bejualan jua ini han. Nyaman rumah di pinggir jalan, jar urang bahari itu rasa bujur sekalinya. Kawa diulahkan toko, entah dipakai saurang kah, disewaakan, mantap lagi lah. Masuk duit sabulan, masuk duit. Bila dudua setahun, setahun naikakan sewanya. Baduit pulang, ya Allah, kaya itu pang ya, maumpati pajak, pajak naik, naik jua kita, ya Allah, pemasukan harus tuh. Mun kada bayar, nah, nah, paman, begemat paman lah, belok, ih, jangan rokok aja dipingkuti di muntung tuh. Di jalan tuh paman ai ini ada larangannya. Mun kawa tuh jangan sambil berokok, kasihan nang di belakang kalimpanan. Ada kah di sini suah nang kalimpanan bara api rokok, mun ulun rancak. Cuman handak menagur kada wani. Paksa ai beranai. Salah satu caranya betutup kaca helm pang. Nah, itu buhannya lah. Kita terus ya. Terus kena sampai keluar kita ke Jalan Jati. Jadi kena kita terus itu sampai finish di lampu merah muka Sentra Antasari. Nah, itu. Ayolah, pian lanjutakan aja menonton. Ulun mohon diri, mohon pamit. Mudah-mudahan videonya bermanfaat. Sagan pian nang suah badiam di sini kah, nang masih badiam di sini, tolong komen di kolom komen ulun lah. Nintang mana rumah pian? Nah, jaka tahu singgah ulun. Ayolah. Mohon maaf, minta rela, minta redo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.